Começou a falar, né? Suelen Lima! Uau! I've watched those eyes light up with a smile, river in the not good times. Oh, you taught me all that I know. I've seen your soul grow just like a rose, made it through all of those thorns, girl, into the woman I know. And it's killing me, me to say I'm fine, I'm fine, when I really mean to say you're mine. Minha filha encontrou a pessoa certa, uma pessoa maravilhosa. Ambos são pessoas maravilhosas, então um só tem a acrescentar na vida do outro. É um dia muito feliz, um dia parecido com o dia que ela nasceu. Eu tô feliz demais. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all. Como minha esposa, e te acolho em minha vida, prometendo de ser fiel, na saúde e na doença, por todos os dias de nossa vida. Loves all of you, love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, give my all to you. You're my friend. Por isso vamos curtir muito hoje, que a noite só tá começando. E vamos curtir a festa! Vida longa ao rei! Do up a do up shoe, be do be do up a do up a do up shoe, be do be do up a do up a do up shoe, be do be do up a do up a do up shoe, be do be do. She give me catchy. My body's